Dui din age ba ek din age 900 foijjonto manúic ekebare dhufi mara giyé. Ó musolman bái bondú, sinta gorí báfi so, Bormar zominor mazé, Arkanor zominor mazé zedún manúic mari no fele, hedún manúic bud dhufi mara giyé. Ó musolman bái bondú ól, sorkare de háiba de na, Allar zikir goró, fikir goró. Arkanor zomin kengori loibo de ainor fikir goriba, thaime thaime nomaz foriba. One zodi Allar hukum Rosulor torika mutabek solot dile, biya di no faredde zer fuaibar biyar bondobosto gori diba. Malaysiar zominot ze biya goribo de no, Indiyar zominor mazé zur milaiye de no. Tui zodi Malaysiar zominor mazé di farar, Indiya di farar, thík asé, osubida nai. Maze maze zodi hono departmente, hono dhahaiti dóri zodi onor zer fuare rape gorer de óile, e rape gorar guná ín ibattú óibo de no, bafmattú yó dhabol dhabol guná óibo. Musolman maa boinain ókkol, Bormar zominor mazé zedún hoctho no fa musolman maa boinain ókkole Malaysiar zominot zaibar cót yáttu dui dhabol hoctho far. Ó musolman bái bondú ól, memorir mazé virus ke dhúkke onorattún, ehón bortoman zugor mazé zedún Malaysiar zominot zar, ekkán bole ín eçe boro bot nai, cóñço cóñço bot zadde, mas maredde bot ó báiyain ól. Zedún Malaysiar zominor mazé zadde maa boinain ókkol asé, di feçadde baf báiyain ókkol asé, ó musolmanor juwan, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde one zodi ek dóron Malaysiar zominor mazé zaidde óile, hámaka accident-or fotót foriyum. Eçe bole en en mamela ókkol sole de, zodi yó ba bot zodi dhufi zargói de óile, onoggane ekzone arekzone fanir mazé felai de. Ó musolman bái bondú ól, ekzone zodi arekzone fanir mazé felai de óile, yián ó kotolor hátar mazé uçíbo. Zedún manúic niki kozar mara mori zaibo, ín nize baze foran diye felaibó, un beggúnottú jahannamot za foribó. Ó musolman bái bondú ól, fanir mazé foillé cóhid, gasóttu foillé cóhid, oinot furilé cóhid, thík asé. Hoilla cóhid de uggúa manúic tobligor mazé zar, doriyar sófor ói, hotá buijjó. Ar uggúa manúic otóba hój goittó zar, uggúa manúic bóinoré saitó zar, doriyar sófor ói báiyoré saitó zar, baforé saitó zar, endilla uggúa dini musolman saitó zar de óile, eddúrot zaibar cót doriya bái zar, eçe bot dhufi moijjé de óile, manúic íba cóhid óibo. Zodi duniyar goróse thiañ hamaibállai, duniyar mazé faragot gorí solibállai, bure laine zaibo, manúic un beggún kozar mara moribo, in beggúnottún óito fare jahannamot za foribo. E musolman bái bondú ól, endilla kemor mazé asé de manúic un cúndor gorí no soler né? Allah pake tarár wacca marer niki? Ítara zendilla foran, onora zor gorí ítarattú endilla foran asé de no báiyain ól? One zodi hút endilla nize baze foran di felot de óile, buçor mazé fottí din hóboror mazé hoódde buçe buçe manúic mara zar din, tuñí fúnoro, toóu zodi tuñí buçot gorí zot de óile, bot yián zodi dhufi moijjé de óile, maiyafua morotfua, añí edde onottún jahannamot za foribo. Allar foigambore formadde, honó uggúa musolmanor balega maiyafua morotfuaye, ó bazi, háyat asé de thaim yiánor mazé ekbar subhánallah foribo, ekbar bana hobar. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, añí edde onor keén dam asé Allar nozdikor mazé? Ó bazi, báiyoré báiyoré dam no dir duniyair mazé, bóinoré bóine dam no dir de. Ar zuban yiánor hoilla dam sóiya, honókiya bóle ekbar subhánallah foribo, manúic íballai jonnotor mazé uggúa angur gas toiyar goríbo. Alhamdulillah. Ó musolman bái boin ól, waz fora dile hottón laf sóiya, eçé zedún manúic boiccé, manúic un 2 gónta ba 3 gónta ba 1.5 gónta foijjonto gibot goráttun, layani hotáttun basi tákibo, no táibo? Zettún mazé 2 gónta cómoi otóba 1.5 gónta cómoi layani hotáttu basi tákiba, Yiánore zoriya banai, 2 gónta de 1.5 gónta zoriya banai, raite rait bór ebadot goille zedin sowab ó, hedin sowab añí edde onor amolnamat lekí dibo. Alhamdulillah. Allah pak añára beggúnore Kuran hádisor mojlisor kodordani gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Waz to kisman ói giyé, macállah, alhamdulillah. Añár cóño báiye to bála gorí waz onora nomazor sombonde mul ziyán, Islamor mul ziyán yián hoói félaiye. Aññí kessú onore Allar Kuranottú uggúa bana uggúa ayat córif telawot goijjí, Rosulor hádisottu uggúa, ogona hádisottu uggúa hádis córif telawot goijjí. Aññí ayat córif foijjí de íbar mazé eéñte ayat baiththá óile bicí hotá ainní. Onora cúndor gorí fúni faro de óile incállah, ekhlás sáte fúnile onorálla laf óibo incállah, duniyait de ahératot faida óibo. Ekhlás sáte fúni faribá incállah. Allah Kuran pakor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Ó imandar manúic ól, zedún hoijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolima foijjé de maincóre Allah pake eén uggúa ain bukor mazé imandarore dhak dedde, ze ain buk íbare ozu sára dóri no fare, meçir mazé eri no fare, musolman báiyain ól. Endilla ki no hoó, bibinno zagat eri no fare, era foillé yó matár uore era fore. Eén uggúa ain buk zibár nam Kuran, Kuran córifor mazé Allah pake imandaror hoódde, imandar manúic ól. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ó imandar manúic ól, diyan di fúno onora, faida óibo incállah. Ó imandar manúic ól, tuáñrar imane faida dibo. Iman anaye, iman ainno diyane jonnot foijjonto foóñsai dibo. Tuáñrattún hokkán ham gora foribo. Tinnán ham ba sairgán ham ayat ibár mazé Allar bonda, mumen bondare cíkka dedde, nejat duniyaittún jahannamottú basi jonnot foijjonto foóñsi fare de. Eén eén amol hodin Allah pake Allar bondare ayat ibár mazé cíkai der. Ze honó uggúa musolmanor balega maiyafua morotfuaye ayat ibá mutabek amol goribo, maiyafua morotfua mori bade cúza jonnotot zaibo. Alhamdulillah. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ó imandar manúic ól, tuáñra ek bái arek báiyor dormiyanor mazé ek báiyor malore arek báiye dhahaiti gorí batel dormo loi, endilla ki no hoó ejazot sára bebohár no goijjó. Ek báiyor malore arek báiye lutmar no goijjó, ejazot sára bebohár no goijjó, córiyotor belain gorí bebohár no goijjó. Ziyán bebohár goródde óile, ek báiyor mal arek báiye zodi hái felódde óile, dhahaiti gorí háile hoó, sulai háile hoó, suri gorí háile hoó, eéngori zodi háiyo de eéngori no háibolla imandarore Allah pake mana gorér. Ó imandar manúic ól, musolman óile ek báiyor malore arek báiyottún lutmar no gora foribo. Ek báiyor malore arek báiyottún endilla bisar diyore dhahait lagai di lutmar no gora foribo musolman óile. Endilla zodi boniyore afosor mazé ek báiyore zodi arek báiye zodi kodor goijjó de óile, toi tuáñr iman anaye, tuáñr iman iyane jonnot foijjonto foóñsai dibo. Jonnot foijjonto foóñsai dibo de iman anaye, ek báiyor malore zodi arek báiye zodi córiyotor uze bebohár goijjó de óile. Zodi yar belain bebohár goille ka, onore jahannam foijjonto foóñsai dibo. Iman iyane faida no dibo. Afosor mazé aññí edde onore Allah pake mana gorédde, ek báiyor malore arek báiye ejazot sára bebohár no goittó. Musolman báiyain de, duniyair mazé cúndor gorí soli faribálla, duniyair mazé foicála bonibálla, thiañla hoibálla buli, gura gura masum baiccáre dóri dóri kidnap goríyore besi feler, asé né? E musolmanor juwan, tuáñttu zodi Allar dhor kolbor mazé tákito, Ek musolman báiye arek musolman báire besiyóre duniyar mazé foicá ola óiballa, eén gorí thiañ ola boniballa cesta no goittó. Ó musolman bái bondú ól, eén eén manúic ólor tadadde ejazot sára honó uggwá maincóre hodin amanotor cis rakát diyé dóro. Amanotor cis ín musolman hísafe, bái hísafe rakát diyé de, amanot rakíbo buli. Zendilla diyé endilla rakát diyé de manúic íba no raké. No raké de óile tuñí ek báiyor maloré arek bái eba ejazot sára bebohár goijjó de óile tuáñr iman anaye tuáñre faida no dibo. Allah formadde imane faida dibo, imane jonnot foijjonto foóñsai dibo. Ek báiyor maloré arek báiye ejazot sára bebohár zodi no goró de óile, ejazot loi bebohár goró de óile, báiyottún ejazot loi, toi tuáñr iman anaye tuáñre faida dibo. Ehón bortoman zomanar mazé ayator tofsiror mazé lekér, ayator tofsiror mazé lekér de honó uggwá musolman bái ar uggwá musolman báiyoré gáñthit lagai di, bibinno zagar mazé lagai di, gunar no felaiyó. Ek báiyor gunar, ek báiyor thiañre arek báiye beza hóssa no gorabaiyó. Eilla zodi goraiyó de óile tuáñr iman anaye tuáñre honódin faida no dibo. Aró tofsiror mazé lekér de bazi tuáñre decór zimmadar banaiyé, decór mazé tuáñre neta banaiyé de óile, ó neta báiyain ól, zedúne ek bái ar ek báire bisar gorédde báiyain asé, bisar goríbar cót ek báiyottún arek báiye endilla bisar gorí dilé yó, ítarattún thiañ no lowa foribó. Musolman hísafe, musolman bái hísafe bisar gorí diya foribó. Taráttu zodi thiañ loiyé de óile, loiyé de thiañ diyé de manúic íbar zodi dillán zodi naraz óiye de óile, ó manúic, bisar goijjó de manúic, tuáñr imane tuáñre honódin faida no dibo. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Batel torika loiyóre, Allah naraz óde e torika loi ek báiyor maloré arek báiye loutmal no goijjó. Hás gorí bortoman zomanar mazé, fi zomanar mazé iín bicí soler. Ek zagar mazé añár hañsé ekkán uggwá maincé bisar diyé de, "Huzur, añár uggwá cúddor afon more etthigol conna rakát dilam, añár zamai yó Bormar mazé mara giyé, aibar cómot mazé guli mari mari félaiyé, etthigol conna accíl de, honókiya honó fotóttu hári loibó né, añár uggwá mammar cúddor bái more etthigol conna rakát dilam, rakát diyé de thík asé, mamur hañsé añí conna yián magi tui giyírar, hóde tui hoóñtte diyódde." Eén hoiré no de hoiré misá maitté huzur. Eén hoi zettót mazé bisar diyé, maiyafuaré hoilam de, "Ó maiyafua, óne sobor goró, íbaye zodi háthi tuáñr mal yián zodi hái féladde óile, kiyamotor maçor mazé kobul óiye de endilla náki tuáñre diya foribó. Kobul óiye de endilla náki di féla foribó fotiyólaré." إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Hái faribó, Allah formadde, tuáñr afosor mazé rozamondi sáte besa kinar maiddome endilla ek báiyor maloré arek báiye bebohár gorí faribó. Mesal, íbaye kura besedde dóro, oinno mal besedde dóro, añí thiañ loi gelam, onor kura ki dóro besa 1 kezi, eto thiañ. Eén hoi zodi besoiya de kinoiya razi óiye de óile thiañ foicá diyóre, ektór mazé ek báiyor maloré arek báiye bebohár gorí faribó. Kiyá razi óiye de tállai? Besa kinar maiddome bebohár gorí faribó, besa kina sára dhahaiti gorí musolman báiyain ól, ek báiyor maloré arek báiye bebohár gorí no faribó. Goijjé de óile eilla iman anaye tuáñre honódin faida no dibó. Ó musolman báiyain ól, foriyar hók, Allar foigambor formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Allar foigambore formadde, zar bútore, zar jisimman hárami bebsa loiyóre torun óiye, lalon falon óiye, zar jisimor bútore hárami ciz golibo, jisim yián bóle jonnotor mazé no zaibo. Yián jonnotor mazé dahél no goríbo, manúic íba jonnotor mazé no zaibo. Étella Allah formadde, ek bái ar ek báir malore ejazot sára bebohár no goijjó. Gorí bade thík asé, besa kinar maiddome, besa kinar maiddome gorí faribá. Ó sodori bebsa goredde manúic ól, ó besa kina goredde manúic ól, honókiya bóle endilla sairgán ciz hoiyóre besa kina goríbo, sairgán ciz rakíyóre sodori bebsa goríbo, manúic íba honódin sodorir mazé laf no faibo. Ek lombor mazé sodori bebsa goredde manúic ól, ayator tofsiror mazé lekédde, honó uggwá maincé sodori goredde báiye, honó uggwá maincóttu mal kinto giyé, añárar Bormar mazé fan oborot óilde, gúnar agat zaite fan kinibar lagbe. Eçé zodi mal kinibar cót zodi iín to háram mal, en hoi zodi sodorjaye kinné de óile, ó sodorja bái, onor sodorir mazé bóle honódin borkot no óibo. Maincór mal kinite hóraf hoiyóre kinon, ek lombor. Honókiya háram mal hoi kinibo, kintu gom mal sodori goríballá. E sodori bebsa goredde manúic ól, tuáñr sodorir mazé honódin borkot no óibo. Kini de mane hóde hóraf, ere hóde, 3-4 kezi, 5 kezi foijjonto borbad zaibo. Eddur di félo. En hoi hódin no lo, iyan. Dutiya lombor mazé besite tarik gorí beson, zare homal, en bala háile buziba, hosra tosra besi dite rahe na, háile buziba de. Iyan mane ki? Háile buziba, gola utaile buziba, moza óile buziba, hodde ere dorori nai. Ken salak hotá, salaki gorí bese de. Háile buziba. Mas besaiyó háile buziba, beci zare ho mas. En hoi zodi nizor malot tarik gorí zodi mal bese de óile, ó bebsa goredde manúic ól, añí hoidde no. Tofsiror mazé lekédde, Allar foigambore formaiyé de, manúic íbar sodorir mazé bóle honódin borkot no óibo. Diyan faiyóre? Tin lombor mazé duha di mal beson, Bormar mazé accíl de fuana moris kini biza meçir mazé bilai dito, dito na? Musolman bái bondú ól, Allar foigambore sodorjar hotá ki hoó soiya? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التاجر صدوق الأمين. Amanotdar sodorjar hotá Allar foigambore 1400 bosór age hoi diye, hoi giyé de. مع النبيين والصديقين والشهداء. Aiyédde háilla kiyamotor maçor mazé nizor fuaye, nizor bibiye honókiya sinno no dibo de thaimot, one bebsa goilleyó, hór besileyó, fan besileyó, córiyot onuzai zodi bebsa goijjó de óile, aiyédde háilla kiyamotor maçor mazé manúic onore hácoror bóle nobir fúañti goríbo. Alhamdulillah. Cóhid ókkolor fúañti goríbo, siddikin ókkolor fúañti tarár hácor goríbo. One zodi hóror kundaingot boi tákileyó, fanor duanor mazé boi tákileyó, masor duanot boi tákileyó, torharir duanot boi tákileyó, onor sodorigan zodi endilla córiyot onuzai, córiyot mutabek óiye de óile, aiyédde háilla kiyamotor maçor mazé sodorja beggún nobir fúañti hácor óibo. Alhamdulillah. Zodi córiyotor belain zodi besa kina goijjó de óile musolman bái bondú ól, ó sodori bebsa goredde manúic ól, Allar foigambore formadde, التاجر, ze honó uggwá manúic sodori bebsa goríbo, en sodori bebsa goríbo de, ze sodorir mazé misá asá hoi hoiyóre tin fabare cer banai besibo, endilla ki no hoó, fañs fabare 150-ot besibo, endilla maincóre bóle kiyamotor maçor mazé hácor goríbo de Allar foigambore formadde فجارا. Fajer ókkolor fúañti, fujjar ókkolor fúañti, Ze fajer ókkolore Allah pake jahannamot dibo, itarar fúañti dubel ekot gorí mal bese de, itarare hácor goríbo. Ar uggwá hadisor mazé formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غش فليس منا. Allar foigambor formadde, ze honikka dubel ekot gorí mal besibo, fuana moris kini biza meçir mazé bisaiyóre, tin fabare cer banaiyóre besibo, manúic íba Allar foigamboror ummotor bútore no óibo. Ó bebsa gorédde báiyain ól, bebsa gorí zanile nobir fúañti hácor óibo, nobir fúañti boiçók faiba. Bebsa zodi gorí no zanodde óile fujjar ókkolor fúañti boiçók faiba. Tin lombor mazé dúka diyóre mal beson. Añár iín zaré hoó mal, añár iín háile buzibi de. En hoi hoi zodi héda diyóre dúka di mal beccó de óile, manúic íba zeto sódori bebsa goríbo gorók, íbar sódorir mazé honódin borkot no óibo. Sair lombor mazé Allar foigambor formadde, ze honikka bebsa goré thík asé, honókiyaye zodi són gorí gorí mal beccé de óile, Allar kosom, iín endilla gom de ya. En hoi hoi són gorí gorí mal besibo, sódori yíanor mazé bóle honódin borkot no óibo. Yá són goré na? Ó mare, bebsa dóri hoidde ya, tiyar baksu dóri hoidde ya, en hoi són gorí gorí bese. Ze honikka són gorí gorí mal besibo, mal iínor mazé honódin laf no óibo. Etolla sódori bebsa goríte córiyot onuzai zodi bebsa goré de óile, manúic íbar olfo tiyar mazé Allah pake beci beci borkot dibo. Olfo tiya beci borkot dibo. Etolla musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, Allar foigambore formadde, añí edde zodi ek báiyor mal arek báiye bebohár gorí faijjum de, besa kina uzu zai, engorí zodi bebohár goijjí de óile, aidde ailla kiyamotor maçor mazé nobir fúañti Allah pake añí edde onor hácor goríbo. Allah formadde, tuáñra bisar goríte adol hísabe bisar gorá foribó. Ek báiyor malore arek báiye nuksani goijjó de óile, tuáñr iman anaiye tuáñre honódin faida no dibo. Ó musolman bái bondú ól, Allah paker decór neta banai thík asé, bisar asar goríte gorib tuáñgor no basi añí edde onottún bisar gorá foribó. Zodi bisar goríbar cót thiañ dóijji de óile, thiañ doiya zodi naras óiye de óile, tuáñr loi Allah naras ói zaibo. Ó musolman bái bondú ól, Boni Israilor zomanar mazé tinnúa bóle baccá accíl. Hó baccá? Tinnúa. Allah bóle uggúa furistare maincór cokol banai zominot di feçai. E baccá unore forikká goríbolla. Saádde bóle uggúa maincé furista íba zominor mazé aiccé mottor, uggúa maincé bóle gaigor uggúa faní hábaito ni. Sórar mazé añárar boddoijja hál dóro. Sórar mazé, hálor mazé faní hábaito logiyé. Gaigor íbar fúañti bóle uggúa gorur só asé. Faní hábar de thaimor mazé furista íba foóñiccé insánor cokole. Íba bóle uggúa gura loi aiccé. Asé mazé montor uggúa foijjé ar gorur só ziba asé uá, íba bóle gurar fise fise zargói. Kiyór fise fise zadde? No matedde. Gurar fise fise. Manúic íba hoódde, añár gorur só hoçé loi zargói, añár gorur só hoçé loi zargói. Furista íba hoódde, insánor cokole aiccé de uá, íba hoódde, íba tor gorur só noó, íba añár gurar só, íba añár guraye biyaiye de. En hoiyér ar bóle íba hoódde, bout din bade duk danna gorí uggúa gai gorí zurailam de uá gorur malik bonibolla. Uggúa gorur só biyaiye de, foóila cúrut íba ká tuli ói zargói. En hoi hoi bóle manúic íbaye ó raza tinnúa asé de, baccá de uá, éçe uggúar hañsé bisar diya. Hoódde, za tuáñrar giya MP re bisar dogói, bisar logiyé. MP íba, íbaye bóle furiste tinnúa híra moti loi hátor mazé. Hoówa? Foóila cúrut bóle gura loi zai, zibár hañsé bisar dibo hoiyé, íbare híra moti uggúa gola diya gottú, gúc di félaiye. Íte faiyóre Hóde ki, añáre ibá kádor, hóde añárar bisar loi aiyér, añár loi bisar der. Hóde bisar gán onottún sóhi báfe gorí diya foribó. Kitab homma lekédde. Ó bazi, gorur malike dhairek bisar dito giyé. Zaire bacá sábore hódde, bacá sáb, ibá gorossó ibá biyaiyé dé, añár gai goru ibáye. Hóde manúic ibáye gúrar fisé fisé montor eggúa foriyóre, añár gorossúa ibár gúra sóhori loi aiyédde, e bisar gán onottún gorí diya foribó. Ibá bóle giyói taajjub ói giyói, hóde keéngorí bisar goittám ar thíya. Híramoti eggúa fáiyala hoilla goittám. Ela manúic zibá gúrar uore giyé wá, fórictha ibá zucí añáder, bacá sáb, one bisar goríba sói goró. Gorossó ibá zodi gai gorur fúañti zadde óile ibá gai gorur malike fai félaibo. Gorossó ibá zodi gúrar fúañti zadde óile gúrar malike faibo. Hóde thík asé. Faisala goródde bóle, ó gorur malik, gúrar malik, gorossó ibá eri diyóm, gai gorur fúañti zadde óile gai goruwalaye fai félaibo. Gúrar fúañti zadde óile gúrar malike faibo. Eri diyóm ottór gúrar fisé fisé zargói. Ibá hódde ibá to gúra ibá ede sóna, gúrar malike fai félaiyé, ibá to biccác no zar. Ar eggúa asé dé bacá sáb ibár hañsé giyé, zadde hoi faijjé dé ibá agottú zai gúrar cók loiyóre, ibár eggúa dhúkai di, híramoti. Ibá hóde añárar bisar gán sói gorí diya foribó. Añár loi eggúa manúic onor hañsé bisar loi aiyér, onottún e bisar gán sói báfe gorí diya foribó. Gai gorur malik bóle hañdi hañdi giyé, ó bacá sáb, folana Abdullah empi sábore gilam, empi sábore bisar dir ar añár bisar gán sói no goré, onottún añár bisar gán sói báfe gorí diya foribó. Hóde ki? Añár goruye gai sói ibá biyaiyé dé, zibá gúrar fúañti dahá za. Añár gorossúare montor fori gúrar fisé fisé loi aiyédde, e gorossúa añáre loi diya foribó. Ibáye hódde, gúrar uore gorí fórictha eggúa giyé dé ibáye hódde, faisala endilla goríba dé, gorossó eri diba. Gúrar fúañti gilé gúrar malike faibo. Gai gorur fúañti zadde óile gai gorur malike faibo. Engorí bisar goró. Hóde thík asé to. En hoi ibáye bóle híra faiye mottor. Ibáye bisar yián gorí di félaiyé. Ódode gúrar malike faiye. Ibá to hóde areggúa bacá asé, ibár hañsé zai. En hoiyóre tin lombor bacár dorbarot giyé, zaire hódde bacá sáb, agottú zai híra eggúa dhúkai di, ibáye gúra loi zai. Ó bacá sáb, gorossó ibá bóle añár goruye biyaiyé dé, hóde. Kintu añár goruye biyaiyé dé thík asé, manúic ibáye montor foriyóre jadu goijjá manúic ibáye gúrar fisé fisé añár gorossúa loi aiyédde, e bisar gán onottún gorí diya foribó. Gúrar malikore hódde, hóde ibá tuáñr néki gorossó? Hóde. Hóde bisar gán one sói gorí gorí do. Fóricthaye hódde ibá maincór cókole giyé. En hoiyé mottor bacá sábe hódde añáttu háis óiye. Hone hódde? Bacá, tin lombor bacá hódde añáttu macík óiye. Ó ma, morot fuaindóttu macík ó néki? Hóde macík kiyá no óito? En hoiyé mottor fóricthaye hódde morot fuaindóttu macík no, maiyafuaindóttu óde, maiyafuaindóttu óde na, mace mace macík, morot fuaindóttu macík ó néki? Tuñí kiyá macík óiye hoilá? Óiye bacá sáb, óiye folana bái, añára morot fuaindóttun macík óiye hoilé zendilla biccác no gorór, guraye gorossó biyaiyé hódde yián añí biccác no goijjóm, ódode gorossóre gorur malikore di félogói. En hoiyóre bái, ibáye hódde fórictha zibá insánor cókol loi ibáye hódde, ó bacá sáb, tuáñlla bóli Allah pake razi ói giyé goi, tuáñr thíkana jonnot. Ó duní zon duniyaittá de félo giyé goi, ó duní zon morilé mottor jahannamot zaibo. Subhánallah. E musolman bái bondú ól, añí edde one zodi bisar zodi gorí no didde óile insáf hísafe, córiyot onuzai zodi bisar no gorí didde óile, onno sab onuzai sók soya mok soya bisar gorí dile, añí edde onottún aiyédde háilla kiyamotor maçor mazé jahannamor asami boni jahannamot za foribo. Etolla musolman bái boin, duniyaittú zaite Añí edde onottún duniyar mazé húciyare sola foribó. Ek báiyor mal zodi arek báiye lut fal goijjé de óile, aidda ailla kiyamotor maçor mazé kobul óiye de endilla neki di fela foribó. Kobul óiye de endilla onor amal namar mazé direct kobul óiye de endilla neki foti olaré di fela foribó. Tin lombor mazé, ek lombor hoódde ek báiyor maloré ek báiye bebohár, batel torika loi bebohár gorí no faribá. Dui lombor mazé zai goitté razi no, besa kinar maiddome gorí faribá. Tin lombor mazé Allah formadde, "Wala taqtulu anfusakum." Tuáñra ek báiye arek báiyoré kotol no goijjó. Ek lombor mazé tuáñra imane faida dibo, batel torika loi ek báiyor mal arek báiye no háiyo. Hái faribá, besa kinar maiddome córiyot onuzai. Dutiya lombor, tin lombor mazé Allah formadde ek báiye arek báiyoré zane furai no felaiyó. Ek báiye arek báiyoré kotol no goijjó. Wala taqtulu anfusakum. Ek báiye arek báiyoré kotol no goijjó. Ó musolmanor fordanocin ma boinain ól, ó murubbi keram ól, hás gorí bortoman zomanar mazé ek báiye zodi arek báiyoré zodi kotol goródde óile, Allah formadde areggwá ayator mazé, Bismillahir Rohmanir Rohim. من قتل ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Ze honó uggwá musolmanor balega maiyafua morotfuaye ek báiye arek báiyore kotol goribo, ek boine arek boinore kotol goribo, manúc unottu bole abadul abad jahannam mazé táka foribo. Musolmanor maa boin, beci báiyain ókkol asé de, kessú manúc fáñci hái mori zargói, kessú manúc suri hái mori zargói, kessú manúc bic hái mori zargói, kessú manúc endilla gorom mazé táki táki unduror dawa hái mori zargói. Ó musolmanor maa boinain ól, zetará fáñci hái mori zargói, zetará bic hái mori zargói, manúc unottún hámaka jahannamot za foribo. Endilla juan lot fa zadde, endilla maiyafuain lot fa zadde. Ek báiye bole areggwá boinore saiye, ibare itare no de boli golar mazé roci táki fáñci hái mora giyé, fáñci hái morodde no, tuáñttún jahannamot zola foribo. Endilla maiyafuainde de bic hái moijjé de óile, maiyafuainde fáñci hái moijjé de óile, morotfuainde bic hái moijjé de óile, morotfuainde fáñci hái moijjé de óile, tuáñttún jahannamot za foribo. Endilla nizore nize suri hái mora giyé de óile, hudkuci goijjé de óile, ó morotfua maiyafua, onottú jahannamot za foribo. Ó Rohingya musolmanor maa boinain ól, aziya házar házar maiyafuain ól fáñci hái mori zargói, fanit dhufi mori zargói, bibinno zagar mazé, doriyar mazé sofor óibar cót mori zargói de, beggún hudkucir endilla nize baze foran diye fan óibo. Tuáñr fua tuáñttún boro óiye de né, Malaysiar zominot di foredde maa boinain ól. Musolmanor cúndor cúndor maa boinain ókkolore el gorí Bormar zalem ókkole dóri rep goredde musolman báiyain ól. Ó musolman fordanocin maa boinain ól, fottí din netor mazé dekódde né, hodún hodún maa boinain ókkol uidda matá dóri social mediar mazé viral goijjé de. Zedún maa boinain ókkolore nizor maa bafe bidecor mazé langa bodon gorí córiyotor belain uzu zai bidecot di feraibo, eilla addan fotor mazé morotfuain ún, maiyafuain ún accident óibo. Dui din age ba ek din age 900 foijjonto manúc ekebare dhufi mara giyé. Ó musolman bái bondú, sinta gorí báfi so, Bormar zominor mazé, Arkanor zominor mazé zedún manúc mari no fele, hedún manúc but dhufi mara giyé. Ó musolman bái bondú ól, sorkar dóre háiba de na, Allar zikir goró, fikir goró. Arkanor zomin kengori loibo de, ainor fikir goriba, thaime thaime nomaz foriba. Óne zodi Allar hókum rosulor torika mutabek solodde óile biya di no faredde zerfua ibár biyar bondobosto gorí dibo. Malaysiar zominot ze biya goríbo de no, Indiyar zominor mazé zur milaiye de no. Tui zodi Malaysiar zominor mazé di farar, Indiya di farar, thík asé, osubida nai. Maze maijja zodi hono dipartmente, hono dhahaiti dóri zodi onor zerfuare rep goredde óile, e rep gorar guná ín ibáttu óibo de no, bafmattú yó dhabol dhabol guná óibo. Musolman maa boinain ókkol, Bormar zominor mazé zedún hoctho no fa musolman maa boinain ókkole Malaysiar zominot zaibar cót yáttu dui dhabol hoctho far. Ó musolman bái bondú ól, memorir mazé vairas ke dhúkke onorattún, ehón bortoman zugor mazé zedún Malaysiar zominot zar, ekkán bole ín eçe boro but nái, cóñço cóñço but zadde, mas maredde but ó báiyain ól. Zedún Malaysiar zominor mazé zadde maa boinain ókkol asé, di feçadde baf báiyain ókkol asé. Ó musolmanor juwan, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde óne zodi ek dóron Malaysiar zominor mazé zaidde óile, hámaka eksidentor fotót foriyum. Eçe bole en en mamela ókkol sole de, zodi yó ba but zodi dhufi zargói de óile, onoggane ekzone arekzone fanir mazé felai de. Ó musolman bái bondú ól, ekzone zodi arekzone fanir mazé felai de óile, yían ó kotolor hátar mazé uçíbo. Zedún manúic niki kozar mara mori zaibo, ín nize baze foran diye fenaibo, ún beggúnottú jahannamot za foribo. Ó musolman bái bondú ól, fanir mazé foillé cóhid, gasóttu foillé cóhid, oinot furilé cóhid, thík asé. Hoilla cóhid de uggúa manúic tobligor mazé zar, doriyar sófor ói, hotá buijjó. Ar uggúa manúic otóba hój goitté zar, uggúa manúic bóinoré saitó zar, doriyar sófor ói báiyoré saitó zar, baforé saitó zar, endilla uggúa dini musolmanor saitó zar de óile, eddúrot zaibar cót doriya bái zar, eçe but dhufi moijjé de óile, manúic íba cóhid óibo. Zodi duniyar górose thiañ hamaibállai, duniyar mazé faragot gorí solibállai bure laine zaibo, manúic ún beggún kozar mara moribo, ín beggúnottún óito fare jahannamot za foribo. E musolman bái bondú ól, endilla kemor mazé asé de manúic ún cúndor gorí no soler né? Allah pake tarár wacca marer niki? Ítara zendilla foran, onora zor gorí ítarattú endilla foran asé de no báiyain ól. One zodi hút endilla nize baze foran di félodde óile, buçor mazé fottí din hóboror mazé hoódde buçe buçe manúic mara zadde ín tuñí fúnoro, toóu zodi tuñí buçot gorí zodde óile, but yían zodi dhufi moijjé de óile, maiyafua morotfua, añí edde onottún jahannamot za foribo. Étolla Allah formadde tuáñra, "Wala taqtulu anfusakum", nizoré nize hálak no goijjó tuáñra, fáñci hái no moijjó, bic háile no moijjó, fanir mazé zam mari no moijjó, ek báiye arek báiyore kotol no goijjó, no goródde óile, fanit dhufi no moródde óile, tuáñr iman anaiye tuáñre jonnot foijjonto foóñsai dibo. Ó musolman bái bondú ól, Malaysiar zominot zailé zo, Saudi Arob zailé zo, bibinno zagat zaiba zo, Allah zodi onore tuáñgor zodi no banadde óile, honodin tuáñgor boni no fariba. Ó musolman bái bondú juwan ól, Malaysiar zominor lalos goredde báiyain ól, ehónor zomanar hálot zanon né? Zedún fuain ókkol 2022 otóba 23 óite endilla Malaysiar zominot 23 óite giyé, un fuain un beggúnottún mura mura zibon gorá fodde beci báiyain ókkol asé. E musolmanor juwan ól, nizoré nize hálak no goijjó, hálak goijjó de óile, añára zodi doriyar mazé dhufi moijjí ba garir mazé essident moijjí de óile, añí edde onottún jahannamot za foribo. Étolla Allah formadde, "Wala taqtulu anfusakum", tuáñra ek báiye arek báiyore kotol no goijjó. Allar poigambor ar uggúa hádisor mazé formadde, honó uggúa manúic, uggúa báiye zodi ar uggúa báiyore kotol gorí félaiye de óile, uggúa manúic kotol goijjé dóro, kemor 14 lak manúic, 16 lak manúic beggún mocorar sáte mari félaiye. Ibáre Allah bole manúic un beggúnore, Allah bole en kisimor naras óibo, kisimor naras óibo. Tamam duniyai fano giloi zeddúr naras no óibo, Uggúa imandar manúicoré mari félailé, zane fúrai félailé, héndilla Allah naraz ói zaibou. Uggúa maincóre zodi honó uggúa tamam duniyar maincé zodi miliyóre uggúa imandaroré mari félaiyé dé óile, Allah formadde tará beggúnoré jahannamot dite añáttun honó forwa no óibo. Étolla Allah formadde tuáñrar imane faida dibo, iman anódde óile tuáñra ek bái ar ek báiyore kotol no goródde óile tuáñr iman yíane jonnot foijjonto foóñsai dibo. En en maiyafuain olot fagiyé dé, 4 maicca fuain, endilla 5 maicca fuain, endilla dabai ocút háiyore félai dedde bout maiyafuain asé. Edde ailla kiyamotor maçor mazé Allah formadde, "وإذا الموءودة سئلت، وإذا الموءودة سئلت." Edde ailla kiyamotor maçor mazé bacca dorgur goijjé dé uwá, bacca félai diyé dé uwá, inor babote Allah pake sual goribo. Din manor fua zodi félai diyé dé óile maiyafua, onottú edde ailla kiyamotor maçor mazé katelor hátaror mazé tuáñttún uçá foribo. Étolla Allah formadde, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق." Tuáñra hábaibar dhore, maribar dhore, salaibar dhore, tuáñra nizor gura gura masum baccare mari no félaiyó, zane hóti no goijjó, zane fúrai no félaiyó, háboiya saloiya hon? Allah. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Duniyar mazé zedún muhlukat ókkol banaiye Allah Robbul Izzote, beggúnor rizukor bebosta bóle Allah goribo. Añí edde onottún honó tension gora foitto no. Zedún bacca óibo goi, añí edde onottún honó tension gora no foribo. Rizukor bebosta Allah gori dibo. Kemot añára Bormattú aiyí de hone ek bosta soil ainno de. Hone endilla suri mas ho kezi ainno, decci ainno na? Nuani bade hábai fare diba honnúa? Allah. Oba, azi Bormar decor mazé gecor sula deikkó né? Nokkarani bout ki dole nokkaritam de, nokkarani de no deki. Edin nazo niyamot Allah pake añí edde onore hábar duwa. In hái háiyore añí edde onottún Allar cúkuriya gora foribo. Étolla Allah formadde, "ولا تقتلوا أنفسكم." Tuáñra ek bái ar ek báire kotol no goijjó. Nizore nize, nize baze, nizore nize mari no félaiye, fáñci hái no moijjó, suri háiyore no moijjó. Ei tinnán ham zodi añí edde one gorí dile, tuáñr iman ana yíane, tuáñr imane jonnot foijjonto foóñsai dibo. E musolman maiyafua, morotfua, bout maiyafuainde sual gore. Honó uggúa maiyafuattún aijja aijja fuain ó, aijjó fua óiye de íba dud no sáre, hom fokkó 2 bosór dud há fore. Eçe bútore, bosóror bútore zodi areggúa fua feçot giyé goi, ela dhoóñr fua ziba areggúa óiye aijjó dud há, fua íba feçor mazé areggúa giyé goi, íbare zodi raké dóile, fua ziba dud hár íba mara zaibo, ocúk ói ói tákibo. Yíanor zoriya dhifu maron, ocúk háire azare ekkená gorí duri gorí faribo, fua óiye de íbar hefazotolla. Zodi bacca íba 4 mac diya giyé goi, 5 mac ó giyé goi, ek duror mazé rakí diya foribo. 3 mac, 2 mac zodi feçor mazé óiye dóile, agor fua ziba dud hár íballai musibot aiyér, íba mara zaibo de dhor óiye dóile, feçor mazé 3 mac ba 2 mac óiye de fua íba ocúk háire félai di faribo, aijjó fua no, roktor dol óiye de, íba lari faribo, honó ocubida no óibo, agor fuar zan hefazot tákibolla. Musolman maiyafua, morotfua, añí edde one zodi córiyot onuzai zibon gorí dóile, fuaindóre lalon falon gorí dóile, Allah Robbul Izzote rizukor bebosta gorí dibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde one zodi kolima foijjí de iman ainle de íba mutabek soli dóile, Allah pake añí edde onore gaibittún rizuk hábaibo. Ó musolman báiyain ól, ze honíkka bóle Iman aní, ainní dé kolima foijjé dé ibáya, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ibá foriyóre, ibá mutabek amol goríbo. Allah bóle manúic únore boro boro musibotottún basaibó. Boro boro musibotottún basaibó. Musolman bái bondú ól, ek zomanar mazé uggúa bóle beci, Boni Israilor zomanar mazé uggúa zalem bacá accíl. Zalem bacá ibáye Bormar zominor mazé zendilla mas saito gile guli mari mari feler, endilla dhaktarhánat gile dóriyóre ziyól marer, ziyót lot faiyót Rohingya musolmanore haçi feler, mari feler, endilla ek zomanar mazé zai Boni Israilor zomanar mazé uggúa zalem bacá accíl dé ibáye bóle musolman dekíle kotol gorí felaitó. Sulir mazé soraitó. En goitté, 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 goitté asir mazé bóle musolmanor hátor mazé zibáye musolmanore haçito marito, íba dóra hái giyói. Musolmane fit morai bañdíyore bacár dorbaror mazé házir goijjé. Bacáye hoódde ítare sulit no soraiyum, ítare zaniye no maijjum, kufo no maijjum, ítare dhoóñr uggúa dhefor mazé ek dhef faní di dhefor bútore dhukai, ítare ekebare mas hízaman hízai felaiyum. Mas hízaman hízai maijjum de ítare. Ó musolman bái boin, kolima córifor keén fozilot? Ó musolman maa boin, aziya añí e dónor góror mazé dini dinta rongor tali, endilla gan bazar awaz, hono góror mazé, bout góror mazé endilla táibo de tin tosbi sára, endilla talim gorá sára hána no hádde bout gór tákibo. Bazo gorí endilla lot fazadde góror guccítiya nomás no forer, ninnam tal bazana, gan bazana zargói de bicí manúic asé. Añí e dóno zodi nizor góror mazé kolima córif foritam, Allah pake añí e dónor góror mazé rizukor bebosta gorí dito. Gaibottú rizuk aái zaito onoggane. Onor zamaitlai ham muháiya ói zaitoi, onor fuainde ham faito, onor fuaindottu ocúk no óito. Zodi añár gór ganor zodi sáhaba keramor góror moto kolima fori fori nizor fuaindore cíkka ditam, añár góror mazé honodin mosibot no aito. Dhefor mazé dhukai diye, ek dhek faní loi sular uore di felaiye. Ó bazi, ettór mazé tolottú óindora diye, ítar zedún naki Allah asé bóle beggúnor mataiye. Foóilla bóle beloré hoódde, ó bel, toré eto bosór fuza gorílam, añár ekká tuáñrattún dhef ibáttún basa foribó. Bele kiyólla sar? Bele saibó né honódin? Endilla miyólaré hoódde, ó miyóla, tuáñraré bout din fuzilam, tuáñrattú zot diyóre ónin nifai diya foribó. Ín no fúne. Miyóla diyé de hone? Bel diyé de hone? Beggún matá saiyé, late dozzaró matá sailé beggúnor matá saiyé. Lasottú zettór mazé gorom fanír mazé bóle hízer. Ó Allah, bout din bade buzí farilam, añár zibon bór nosto goillám de nizor zibonoré. 50 bosór, 60 bosór foijjonto onor muhúlukore fuza goillám. Edún muhúlukore uwa dhaki sailam de honíkka bondú nor. Bifodot foillé bóle bondúr forikká. Ó Allah, etodin no buzí de Allah, añí onoror iman ainlam de, toba gorílam. Ó Allah, tui zodi añáre dhef ibáttún hefazot goródde óile, añí onor uore iman loi aiccóm. En hoi zettór mazé dhefor bútore Allaré mataiye, Allar nam bóle Rahman edde Rohim. Musolman bái bondú ól, Rahman edde Rohimor awaz zettór mazé Allar bonda íbar zubanottú dhefor bútore bebohár goijjé, Allah pake en uggúa batas edde zor nazil goijjé de, ze zor diyóre óinni figiyé goi, batasor zoriya dhefore bóle háwar uore tuli felaiyé. Subhanallah. Háwar uore tuli feling uore fán uore uiththé, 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 uiththé bóle dhef ibáre en ekkán zagar mazé felaiyé de, ze zagar mazé Allah no dhake, Allaré no mane, en ekkán Hindu borgar Kiristanor decót felaiyé. Dhef ibá zettór mazé háwar uore dec yíanor Hindu borga zedún asé, beggún moidanor mazé neeli giyé. Ó ma, añára óre Bormar decót Accílam de yá dhulbazi hodún tuli no dito, iín añára saidé duñri duñri bilor mazé zaitam. Anokaciz dekíle, yá yó dhefukká zettór mazé háwar uore urer, 150 manúic beggún neeli giyé goi. 150 manúic deille mottor fúañr mazé bóle dhef félai di maincór. Saádde dhefor bútore uggúa manúic furaiya faní, ekkán faní noforé fán, háwar uottú urai aní faribo honnúa? Biccác lage né? Kitabar mazé asé. Enne mottor baácáibe hoódde, "La ilaha illallahu Musa kalimullah." Ó mare. Etór mazé ó báiyain ól, añár hotá fúno onora, hoóde ki? Añár boyos óilde 62 bosór óiye, 62 bosór foijjonto aññí beloré fuñza gorítam, aññí sanoré fuñza gorítam, añár e dhef ibár mazé musolmane hízaibálla sular uore tulí dil. Añárar zedún rob ól asé, Allah ól asé, beggúnor matái sai, zeto matái eto añár onor gorom bicí tes ói zagói. Iínoré bad di zettór mazé aññí edde onoré banaiyé dé, asman banaiyé, zomin banaiyé, rob ibár matailam. Allah pake zon nazel gorí onor ibá diyé, dhef ibáre háwar uore tulíyoré onora foijjonto foóñsai diyé. Subhánallah. E Hindu borgo, zedún Allaré no manodde manúic ól asó, añár dhikka zodi onora musolman ódde óile, tuáñra duniyair mazé kamiyab óiba, ahérator mazé kamiyab óiba. Jahannamor oine no furibo de hono hór, duniyar oine yó onoráre furi no faribo. Eén zettór mazé hoiyé, ar ibár zubanottún hotá yián furi, zedún manúic bóle saitó giyé manúic ibáre, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolima fori saitó giyé de manúic ún beggún musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, aññí edde zodi Allar hókum Rosulor torika mutabek soli dile, aññí edde onor ahlakor zoriya, aññí edde onor ebadotor zoriya, zedún manúic dinor rastattú lami zargói, iín beggún din mutabek soliya bonibo. Ó ma ólle, zedún ma bóinain ókkole córiyotor bebosta soler, zedún ma bóinain ókkole endilla córiyotor balain ham gorer, endilla musolmanor ma bóinain ókkole zodi Allar hókum Rosulor torika mutabek soli dile, aññí edde onor ma bóinain ókkolore duniyait de ahérator mazé Allah pake kamiyab goribo. Musolman ma bóinain ókkol, ó fordanocin ma bóinain ól, bout ma bóinain ókkol ene lot fa giyé de bazi ól. Keén? Uggúa morotfuare neçottún endilla bibinno zagattún nombor loire, nomboror maiddome ítar loi muhábbot gorer mobailor maiddome musolman ma bóinain ól. One aij foijjonto bekom no táikko. Musolmanor Ruáingga ma bóinain zedún asé, beci ma bóinain, zune Allar hókum no mani, oinno alga furuc loi hotá hoi, mobailor maiddome hotá hoiye, beci maiyafuaindóre social midiyar mazé bair gorí diye. Juan ókkol zune mobail bebohár gorí ítara lot faibo, eén maiyafuaindóre lot fa giyé de musolman bái bondú ól. Dari Ruáingga musolmanor ma bóinaindóre sóbi só, rekod só, social midiyar mazé bair goijjé. Musolmanor, Ruáingga musolmanor ma bóinain ól, onor bafmaye ziyán mazé biya dibo, yían mazé razi ói zogói. Onor bafmaye ziyán mazé biya dibo, yían Allah razi óibo. Tuáñr bafma razi ódde óile Allah razi óibo. Tuáñttún zibonor mazé honódin hoziya fosad no óibo. Zibá neçor maiddome, mobailor maiddome biya goríba, íba 1 bosór baade otóba 2 bosór foijjonto zibon gorí rastar mazé loi zai tuáñre felaiyóre ar mikká táibo goi. E musolman ma bóinain ól, bosór thíya endilla tuáñre 20 bosór, 22 bosór foijjonto tuáñre lalon falon goríyóre, onor ma bafor hotá no manodde óile, onolla bóli Allah naraz óibo. Onor bafma naraz óibo de hon hór, Allah pak onolla naraz ói zaibo. Endilla ma bóinain ókkole zodi Allar hókum no mani, bafmar hotá no mani, biya cádi goródde óile, endilla biyar mazé honódin borkot no óibo. Ó musolmanor fordanocin maa boináin ól, Allah Kuranor mazé formadde, "قل للمؤمنين يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن." Ó musolmanor maa boináin ókkol, Allah formadde Kuranor mazé, ó nobi Muhammod Arobi, one ekka musolman maiyafuaindóre hoóido, keén? "يغضضن من أبصارهن." Sogór ekka hefazot goitto hoó. Maiyafuaindóre hoódde, maa boináin ókkol, sogóre hefazot goitto hoódde onoráre. Kiyá? Sogóre zodi hefazot gorá mane ki? Zedún manúic ókkol loi no matibálla mana goijjé, ítarar ikká no soón, no maton. Sogór hefazot. Kintu zar loi matibálla hoiyé, íbar loi matilé sóab óibo. Nizor zamair cehera uzu soón sóab. Nizor bafmare sailé sóab, nizor maar ikká sailé sóab, nizor fuaindór ikká rahámotor nozore sailé sóab. Zodi endilla Allah pake jayez no de dua, no matito mana goijjé de endilla morotfuain loi maittí dile maiyafua, aññí edde onor maiyafua zodi no matito hé dilla morotfuain loi maittí dile, aññí edde onottún kobira guná óibo. Musolman maa boináin, Allah formadde, "يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن." Ó musolmanor maa boináin ókkol, onor imane jonnot foijjonto foóñsai dibo. Ek lombor mazé batel torika loi tiañ foicá ek báiyor malore ar ek báiye hóti no gorón. Malaysiar zominottún en en maa boináin ókkol lot fazar, mobailor maiddome kontek gorí eskai tiañ hái, tiañ foicá rattór mazé háiye óiye, tarfor din bosór, 2 bosór, 3 bosóror baade sim man bodoli notun sim golai di, azi báiye duk gorí gorí tiañ foicá mace mace fathaito, fua ibálla kol no gore, mobailor maiddome hotá no hoó. E musolmanor maiyafua, arek zonor hók zodi háiyot dóile, tui zendilla biya goribi gorgoi asmanor tarar moto cúndor morotfua biya goilleyó, tor biyar mazé honódin borkot no óibo. Arek zonore dúka diyódde noó, arek zonore fokkorai goijjódde noó. Tuáñre Allah pake endilla dúka dibálla, endilla manúic uggúa milai dibo. Étella duplicate gorí endilla tuáñgor bonibálla, foicáwala bonibálla, ek báiyor malore arek bái endilla batel torika loi bebohár no goijjó. En en musolmanor murubbi ókkol lot fagiyé de, Malaysiar zominor mazé uggúa fualloi kontek goríyore, ítara hotá hoite hoite nizor zer fuare lagai diyé, en en kemor mazé manúic lot fazar. Ó murubbi keram ól, one to onor zer fuare biya dibálla areggúa alga furuc loi lagai diyó, thík asé. Lagai diyó de yián onottún fosón lagedde, kintu onore banaiyé de Allah. Onore nosíhat goríbálla, onore jonnotor rasta deháibálla ze poigambor gó di feçai, íbayó nafosón goijjé. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, tin kisimma maincólla jonnot keliyar haram. Ek lombor nicákur, dui lombor maa bafor naformani goríya, tin lombor mazé ó maincólla jonnot haram. والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Ar ze manúic ókkole maa baf duizon táki baade alga furuc loi nizor bouwore, nizor zer fuare mobailor maiddome hotá hoibálla lagai dibo, sorasori hotá hoibálla lagai dibo. Zodi baf maa kúci ói dile manúic ókkolor doiyos hoó zaibo, endilla doiyos maincólla jonnot haram. Musolmanor fordanocin maa boináin ól, aññí edde onottú zodi duniyar mazé imandar boni solito mone hoódde óile, Allar hókum Rosulor torika mutabek sola foribo. Engori soillé dóre, onolla gaibittú en ekkán biyar bebosta ói zaibo, ziyánor mazé honódin hoziyar fosad no óibo. Hozorot Umoror zomanat mazi duzone bóle dud besi besi sole. Toki Ismail sábe kitabor mazé lekér, bana dud bese de. Dud bese bese añárar Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ziba accíl íba dui lombor holifa, ratiya e zomanar honó MP montri nan gúm zai no táito, ettiyar adol badcá. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu dine dintiya Baitul Malor haz gorito, yar fore raite rait bór bóle cáhi iniforom kúliyore tas kúli félai, pablikor hoor fori gerame gerame gurito, hár góror mazé hañda hañdi gorér, Haró góror mazé thiañ foicá nái, haró góror mazé soil nái. Iín beggín saik goittó, zaite zaite ekkán bóle gang sáidor mazé giyé, saádde gór ekkánot mazé bóle maiyafua uggúaye gai goru uggúattú dud duwádde dekér. Dud duwádde, fottí din bóle 1 kezi dóre dud faitó, 1 kezi dud faile ek ári furaitó, yían besi 200 thiañ faitó, 100 thiañ loi bazar goritó, ar 100 thiañ zoma gorí rakító. Ó ma, edin bóle Umar rodiyallahu anhu zaga yíanot giyé de edin azzar faiyé de bana. Adá kezi. Mare hoódde, "Amma jan, aziya dud nuaiyé to, adá kezi ar faiyé de." Etor mazé buri maye hoódde, "Ó futuni, ar adá kezi faní miyai de." Adá kezi ki de? Faní zodi miyai diyé dile, e zomanat doiyóre ki saiyó na, camic gola dile uñíto foribá de. Uottú kini gorí giya ne, tolottú beggín faní. Añárar 1000 doi bosi aza, fottí din añára hoddúr zon 1000 doi lo, ekkán doi loibá na háite doi, ar háite mon no hore háite, doi háile de peran dud háile háite ek dhoilla ódde, ek dhoilla faní ódde. Ére giyé ar maye hoódde hoódde faní miyai de hodin adá kezi. Zer fua dindar maiyafua, nekkar maiyafua, e musolmanor maiyafuain, onora cúndor gorí fúni lo. Dindaror sáte solile, Allare dhore dhore soledde óile, maiyafua ibár nekár bondobosto gaibittú ói zagói, biyar bebosta. Maiyafuaye hoódde zer hoódde, "Ma, zodi azzar dudor mazé zodi azzar faní miyai dile, añárar zomanar mazé hólifa uiththé de Umor, ibáye to fiçor dara báñgi felaibó, ibáye to boro cásti goríbo." Hoódde Umore dekér né ki? Umor óiye de Tennafor mazé, añár óiye de eçé Kutuf Along. Umore zane né ki? Zer fua to dindar maiyafua, maiyafua hoódde, "Ó ma, zodi Umore no dekíleyó, Umorore banaiyé de, añáre banaiyé de, sára kainat banaiyé de uggúa zat asé, ibáye dekíbo. Umore no dekíle no dekók goi na, Allah dekíbo." Honikiyá duplicate gorí mal besibo, Allar pegambore formadde, ibá maiyafua óile ók goi, morotfua óile ók goi, añár ummotor bútore no óibo. En hoiyóre maiyafua hoódde, "Añí faní miyai ditam no." Hózorot Umore hoódde, Aslom asé fúañti. Hádem uggúa, "E Aslom, gór yián thík gorí lo, ót gorí rok, aidde háilli tará duní zonore kuçor mazé nizai, duní zonore hásarit." Ót goijjé. Tar hoódde beinna fozor 9ta baze, rumor mazé goillé, hásarir mazé dhúikke, Aslom adde Zaid ibne Háresare hoódde, "Tuáñra za, zaire maiyafua dunuware matá liyai goi, Umore dhaker hoiyó." Dhaki dhaki hoódde, "Onorare Umore dhaker." "Ó Allah, hone maribó ni?" Umore rattor mazé dhaker hoiyé, tará duní zon giyé, tíya gorí fur manúic. Mojlisor mazé borfur manúic. Hózorot Umor rodiyallahu taala anhu formadde, "E maiyafua, goto háliya gai goru uggúattún dud duiyé de maiyafua ibá honnúa?" Hoódde, "Añí ze." "Dudor mazé faní miyai dito hoiyé de ibá honnúa?" Hoódde, "Ibá añár ma ze." Hoódde né ki? "Tuáñr ma né ki?" Hoódde né, hoódde, "Ji." "Dudor mazé faní miyai no dibo hoiyé de ibá honnúa?" Hoódde, "Añí." Etor mazé Hózorot Umore formadde, "Ó añár sáñti báiyain ól, Allar nobir suhbot faiyé de manúicor sáhaba keram ókkol, endilla maiyafuain zodi duniyair mazé no tákito, endilla abeda morotfua maiyafuain zodi duniyair mazé no tákito, Allah pake bóle duniyare no rakíto." Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boináin ól, Hózorot Umore formadde, "Honókiya asó né e maiyafuare biya goríballai?" Allar poigambore formadde, "الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Allar poigambore formadde, duniyair mazé beci lafor ciz asé, ere bútore honókiyaye beci lafot zaibo, lafot zaibo, lafoman óibo de. Ze honíkiya uggúa nekkar maiyafua biya gorí faribó, manúic íba duniyait de ahérator mazé kamiyab óibo. E juwan ól, abiyata morotfuain hone asó hoó sai, maiyafua íbare biya goríballai. Honókiya endilla maiyafua biya goríbo, dindar maiyafua, hók halal sine de maiyafua biya goríbo. Fua íba biya goijjé dile maiyafua íbare duniyait de ahérator mazé kamiyab óibo. Alhamdulillah. En hoiyóre hone kiyá bole nái. Abdur Rohmanore hoódde tui biya goribi no fut. Abdulláre hoódde tui gori, hoódde aññí goittám no. Etor mazé Abdulláye biya no gore. Hozorot Abdur Rohman Umoror fua, íba biyata fua. Abdur Rohmanore hoódde, "Ó abbazan, en óile añáre biya gorai do." E musolmanor fordanocin maa boinain ól, aziya uggúa dud besoiyar maiyafua, fordar sáñte soille de Allar tokowa raikké de uwa. Dui lomboror hólifa Hozorot Umoror futor bibi boinne, kiyólla hoi faro né? Allar tokowa kolbor mazé rakí zettór mazé Allar hókum falon goijjé, uggúa duniyait de ahérator netar fuar bibi boinne. Subhánallah. E musolman maiyafua, one fosón goródde ziba morotfua asé íba to Allaó fosón no gorér morotfua íbare, nobiyó fosón no gorér, tuáñr bafeó fosón no gorér, tuáñr maayó fosón no gorér. One zodi fosón goijjó de óile, hámaka biya goríle, biya yíanor mazé, hó, ek din no ek din tuñí gol háiba, yíanor mazé honodin tuñí bála gorí zibon gorí no faribá. E musolman maiyafua, onottú zodi jonnotot zaito mone hoódde óile, ek lombor mazé zai nizor iman mutabek amol gora foribó. Dutiya lombor mazé endilla fordar sáñte sola foribó. Tin lombor mazé zer musolman maiyafua nizor corom zagare hefazot gora foribó. ويحفظن فروجهن. Nizor corom zagare hefazot gora. E musolman maiyafua morotfua, Allar poigambore formadde, ze honó uggúa maincé bóle diyan cizor zemat loi faribó, Allar poigambore formadde íbare jonnotot donnan aññí Muhammadottún wajib ói zaibó. Hámaka manúic íbar zimma aññí loilam. Ek lombor mazé poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Ze honó musolmanor maiyafua morotfuaye nizor zubanore hefazot goríbo, ar zuban yíanor zoriya bazi ól, kissú maincór dil báñgi de maincór uwa, kissú manúic obonot accíl de maincóre bonai fare zubanor zoriya. E zuban yíanor zoriya maincóre, gom maincóre hóraf gorí fare, hóraf maincóre gom gorí fare. Etollá ze honíkka zubanor hefazot goríbo, Allar poigambore formadde íbare jonnotot loi zonnan aññí Muhammode zimma loilam. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, zuban yían keén pobitro zuban. Allaye saito bóli feçor bútore zubanottún onor rizuk hábai farito. Zubanottún hábai nagile fit gorí diyóre, 9 mac 9 din, 10 mac 10 din foijjonto Allah pake mar feçor mazé aññí edde onore lalon falon goijjé. Eçé honíkka eén hoi faijjé né, honíkka, bazarottú sahator fúttu iín háya, eén honíkka hoi faijjé de asé né? Feçor bútore ziyata rakí faijjé de íba honnúa? Allah. Iín eré Allar kudurot. Musolman bái bondú ól, etollá Allah formadde aññí edde onottún zubanore hefazot gora foribó. Poigambore formadde aññí edde onottún nizor zubanore hefazot gora foribó. Zubanore hefazot goille poigambore zimma loi jonnotot nibolla. Dui lombor mazé, وما بين رجليه أضمن له الجنة. Dutiya lombor mazé Allar poigambore formadde ze honíkka nizor corom zagare hefazot goríbo, Allar poigambore formadde manúic íbar zimma jonnotot loi zonnan aññí zimma loilam. Alhamdulillah. Allah formadde musolman maiyafua morotfua, ولا تقربوا الزنا. E maiyafua morotfua, zenar hañsé no zaiyó. إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Zena zodi goijjé de óile, maiyafuaye morotfuaye goillé goró, maiyafuaye goillé goró, Allar rahamotottún beci dur ói zaibo. Tinnán cizor zoriya bóle Allar arcó hañfibo, hoón cizor zoriya? Kitabor mazé lekédde tinnán cizor zoriya Allar arcó hañfibo. Ek lombor honíkiya bóle etimor mal hári háibo, etimor thiañ hári hái félaibo, zomin hári hái félaibo. Etim fua íbaye zodi sokor faní féladde óile Allar arcó hañfibo. Dutiya lombor mazé musolman báiyain, honó fuainde zodi nizor maa bafor hoctho di, sukor faní bair óiye de nizor maa bafottún Allar arcó háñfibo. Arcé hoibó de, "Ó Allah, zeton foijjonto maa bafor naformani goródde fua íbar bisar gorí no do, oton foijjonto añí arcó no thoriyum." Ó juanol, bammar naformani goródde fuainol, bammare hañdodde báiyainol, e musolman maa boinainol, bammare hañdodde maa boinainol, óne zodi bammar sukottu faní bair goijjó de duk diyóre, Allar arcó háñfibo. Tin lombor mazé zai ze honó maiyafua morotfuaye beneke zena goríbo, aye zena gorí baade bóle gusól gorédde óile, Allama Jafor Kurci rahmatullah alaihi Zabdatul Waizor mazé lekér, honó uggwá maincé zodi beneke zena goríbo, maiyafuaye gorók, morotfuaye goillé gorók, zena gorí baade gusól gorédde óile gusólor faní zettót mazé meçir mazé foribó, meçir mazé foribar cáte cáte Allar arcó háñfibo. Nauzubillah min zalik. Allar arcé hoibó de, "Ó Allah, zeton foijjonto zena goríya maiyafua edde morotfuar bisar gorí no dos Allah, eton foijjonto arcó, añí arcó no thoijjum." Etor mazé arcóre hoibó de, "Ó arcó thori zogói, zenakur maiyafua morotfuare añí Allaye jahannamor mazé zena goijjé de yián zoriya touba sára moredde óile añí Allaye tarare jahannamot diyum." En bafe bóle cásti goríbo zenakur morotfua edde maiyafuare. Ó bazi, córom zagai, córom zaga bái oin dhukibó. Gal bái bóle gotgorai gotgorai añti gila bair ói zaibó. Ó musolman fordanocin maa boinainol, juan báiyainol, añí edde onottú zodi poigamboror fuañti jonnotot zaito mone hoódde óile báiyainol, añára zibon nanore nobi zeéngorí duniyar mazé soilto hoiyé, oboido hazottún basa foribó. Sukore hefazot gora foribó, córom zagare hefazot gora foribó. Sulaiman ibne Yasar rahmatullah alai hójot zar, fotór mazé bóle gór táikke, ze farar mazé táikke gór ekkán bára gorí, Sulaiman ibne Yasar rahmatullah alai gór ziyánot táikke yíanor mazé bóle dec yíanor mazé uggwá maiyafua asé de, biccó maiyafua. Oboido haz goré, duñri bóle, raitor 12ta 1taye bóle Sulaiman ibne Yasaror kamarar mazé goillé. Ó ma, maiyafuaye hoódde, "Tui kiyólla aiccós?" Hoódde, "Añí hokkán mosola fusár goríbolla aiccí de." Óne boro alem de yián fúinni, hokkán mosola fusár goríbolla aiccí de, en hoóir, "Accá, thík asé, boiyó goi tóile." En hoói bóle falangor mazé boiçók diyé, maiyafua zettót mazé falangor mazé héstan faiyé. Sulaiman ibne Yasare hoódde, "Añí mosola fusár goittó aiccí de noó, añár loi tuáñttún zorurot fura gora foribó, yáni añár loi zena gora foribó." Zettót mazé maiyafua hotá yián hoiyé, Sulaiman ibne Yasarottú bóle barbar ayat ibá monot forer, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم." Ayat ibá bóle zehénor mazé fori fori táker, "Ó Allah, aziya zodi maiyafua ibá zodi añáre zenar mazé lipto goré dóile, jonnotor naz niyamottún mahrum ói zaiyum." En hoi bóle ebabe hañder de, bilak dóri dóri, bilak dóri dóri hañder. Maa morile zilla maiyafuainde hañde, baf morile zilla hañde, en gorí bilak dóri dóri hañder. Maiyafua hoódde, "Ó Allah, beci morotfuainde zena gorílam, fottí morotfuainde añáre thatthai mozaki gorí gorí añár loi háñsa mata goríto, kelaito, bibinno zagat gorí dóri dóri añár loi kelaito, háñsa mata goríto. Aziya Allar buzurg ibá zodi mosollar céçat boi añár loi hañdedde óile, ibá no ki añár dustó? Ó Sulaiman ibne Yasar, aziya te guná no goijjóm, añáre ekka maf gorí do, Allar hañsé añí gunágar bondilla ekka maf só." Subhanallah. E maiyafua ibáye uggwá bála maincór suhbotot boicce mottor, zibon bór zena goijjíl de maiyafua zenattún ruki giyé. Sulaiman ibne Yasare hoódde, "Ó Allah, aziya zodi maiyafua bóle zena gorítam, añáttu to jonnotor naz niyamottún mahrum ówa foitto." وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ze honíkka Allah pakore dhorai, jonnotor arzu loiyóre gunáttu hefazot tákibo, zenáttu sori aibó, zena nogoríbo, mouka faiba de zenáttu hefazot táki dóile Allah formadde tor thíkana jonnot. Subhanallah. E musolman bái bondú ól, añí edde ze nizor sógore hefazot goijjí dóile Allah Robbul Izzote añáre thíkana goríbo de jonnot. Junaid Bugdadir hañsé bóle ek maiyafua loi de bou zamai bóle ki de selec dóijje. Hóde añí keén cúndor maiyafua deikkó na. Kaá rongor bolor moto maiyafua. Añí zaré zeéndilla morotfua mone hoó héndilla morotfuare gunár mazé lipto gorá faijjum de. Háitile zamaiye hóde sai, Junaid Bugdadire faro no sai. Hóde sai, no farim. Íba bóle háñs firolloi sonna tonna foriyóre anthi lagai, átor mazé oñçi di, uñçor mazé mehedi di giyé, waz céc ói giyé, kuttali aiccé. Zaiyóre Junaid Bugdadi rahmatullah hañsé zai, "Assalamu alaikum," e hoi salam goríyore, ebar rumot zai boiccí. Maiyafuare hóde, maiyafua, one kittá aiccó? Hóde añí kittá aiccí, onore hoó foredde né? Hóde one kittá aiccó de yián moksód hoó foribó. En hoiyóre ar Junaid Bugdadire hóde añí kiyólla aiccí no zano né? Hóde kiyólla aiccó de? Añár ham óilde morotfuain loi burai gorór. En hoiyé mottor Junaid Bugdadi bóle e bafe uggúa Allare dhaikké de. Dhoóñr gorí Allahu Akbar hoi zettót mazé dhak maijjé, maiyafuattú bóle tittir haf cúri giyé. Subhanallah. Maiyafua e bafe hafedde, meleriyar gas zoritte fán, gir gir hafer, maiyafuare hóde tui kiyá hafor? Huzur, one zettót mazé Allare dhak diyó, e bafe Allar dór añár kolofor mazé goillé de, edin guná keén gorí felailam, Allah maf goijjé de hone zane, gunágin monot fori añár gaare tíya gorí rakí no faridde. Huzur, añáre ekká toba goró, Allar hañsé añálla ekká maf só. En hoiyóre zenakur maiyafua dindar boni giyé goi. يغضوا من أبصارهم, nizor sógore zodi hefazot goródde óile zenakur maiyafua Allar ebadottú dure giyé de manúic uddá din ebadot ola bonibo. Añí edde zodi nizor sógore hefazot gorí dóile, corom zagare hefazot gorí dóile, añí edde ahlak saiyóre manúic dinottú lami giyé de manúic din mutabek soliya bonibo. Ei hísafe Allah tabaraka wa taala musolman bái bondú ól, añí edde onore Allar hukum Rosulor torika mutabek soli faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Añár imanor faida dibo de ela waz amattá dile. Ek lombor iman aní bade zettót mazé Allah hóde oinno tuáñr ek báiyor malore arek báiye ejazot sára bebohár no goijjó, batel torikare bebohár no goijjó, no goródde óile imanor jonnot foijjonto foóñsai dibo. Dutiyo lombor, bebohár gorí faribá besa kinar maiddome gorá córiyot onuzai. Tin lombor mazé imane faida dibo de ek báiye arek báiyore kotol no gorá foribó, kotol no goijjó ekzone ekzon. Yar fore musolman báiyain ól, iín beggín zodi fa za dile maiyafuattún diyan ham gorá foribó. Ek lombor mane corom zagar hefazot, sógor hefazot, corom zagar hefazot gorá foribó. Iín beggín zodi fa giyé dile maiyafua morotfua jonnotot zaite hono baza no táibo. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore za hotá hoilam, añár báiye za hotá hoi nomazor sombonde, añí za hotá hoi inore hoiyóre hoiya no banai, fúnoiyóre fúnoiya no banai, beggúne amol gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Istigfar ar durud shorif fori.